Амматааҕы территориальнай быыбардыыр уокурукка быйыл сэттэ нэһилиэк баһылыктарын итиэннэ нэһилиэк депутаттарын талар быыбар балаҕан ыйын 13 күнүгэр буолуохтаах. Маныаха быыбар хамыыһыйата үлэтин кэмигэр толорон, быыбарга бэлэм олорор. Балаҕан ыйын 13 күнүгэр республика сорох муниципальнай тэриллиилэригэр баһылыктары, депутаттары талыахтара. Онтон Амматааҕы территориальнай уокурукка быйылгы быыбарга сэттэ нэһилиэк баһылыгын дуоһунаһыгар уопсайа 23 кандидат, ону тэҥэ 79 нэһилиэк депутатын дуоһунаһыгар 127 кандидат регистрацияны аастылар. Ол курдук нэһилиэк баһылыгын уонна депутаттарын талар быыбар Чапчылҕан, Чакыр, Соморсун, Мээндиги, Эмис, Бөтүн, Алтан, Абаҕа нэһилиэктэригэр буолуоҕа. Онно чопчулаан эттэххэ, Абаҕа нэһилиэгэр икки депутатскай уокурук депутатын талар абырах быыбара буолуоҕа. Бу аҕыс нэһилиэккэ быыбар буолар билиҥҥи туругунан үс тыһыынча сэттэ төрдүн тоҕус быыбардааччы кыттыахтаах иннэ. Онтон уонна онтон күн бүгүн бээһээҥҥэ аҕыс чыһылатаах түмүгүнэн 177 быыбардааччы эрдэ быыбардаан бардылар. Агитационный үлэ барда бара турар, оттон биһиги быыбардыыр хамыһыйалар өттүлэриттэн барыта календарнай былаан быһыытынан ыытыллыахтаах үлэ барыта ыытыллан иһэр. Онтон болдьоҕун иннинэ быыбардааһын нэһилиэктэр территориальнай быыбардыыр участоктарыгар балаҕан ыйын икки күнүттэн саҕаламмыта. Быт 608 киһиэхэ тахсан олоробут. Онтон балаҕана досрочно кэлэн быыбардаатылар биһиэхэ 19 киһи. Үксүн студент оҕолорбут. Уонна куоракка үлэлии барар дьоннор командировка диэн. Бу курдук улуустааҕы быыбар хамыыһыйатын үлэтэ өссө да салҕанар. Итиэннэ балаҕан ыйын 13 күнүгэр нэһилиэк олохтоохторун быыбарга кэлэн нэһилиэктэрин инникитин быһаарар быыбарга көхтөөхтүк кытталларыгар ыҥырар. Тамара Бочугурова, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.